little sacrifice para sa morning offering. Ito. So, location na to nito sa Mount Miracle, God the Holy Father. Is mga devotee sa Mount Miracle. Yeah. Nag-honor sa ni Mama Mary, no, ang Birhen sa Guadalupe, kay kapistahan man karon sa mag-offer tag santos sa misa. So hiding ta dito sa church, pero maagi sa ta dire sa way of the cross sacrifice. So ano ang dalan. This is heading to Villanueva sa Miss Oriental. So ngayon so every day or every time nga mosulod ta sa templo, maagi kita dire. So mo niyo, welcome Mount Miracle dedication. This land, Mount Miracle, and this chapel, the place of worship whereupon it is built altogether, is owned by the people who have dedicated their lives and devoted their service for the glory of God the Father, the Creator, the beginning of all creations in the universe. So, nabutang ni siya dere January 9, 2010. Pero nag-exist ni siya before pa sa 2010. Okay? So, continue ta. So, pagsulod na to dere, sugod na to manghugas ta sa atong tiil, washing of our feet, or cleansing, part of the rituals this taas. So overlooking kayo ni dito sa Ubos, overlooking kayo ni sa municipality sa Villa. So mani siya steps going paingon dito sa taas. So karon kay kapistahan man sa Guadalupe. So ang Guadalupe gid ang first nga mubungad sa ato no, Birhen sa Guadalupe. Sa taas to dito ang Medalya Milagrosa. Kay this community, these devotees are Marians also. So na po yung mga decoration for Christmas. Anyway, so taga-ano na kong update later after sa misa. Everybody's invited, no? Wala gipili ani. Catholic, non-Catholics. Basta we believe in God the Holy Father, the Creator of the world, the earth, is the supreme God, creator of the universe.